Nong nai himani karon hingke Laibuma TV kaisa model channel hinai aro ano blur khailio chwla twi kharka thangka ang nogo phai ano nogo phaima se bo ano lama hodek malai bui togwi ano totore chabi rok segwi ani wngko bag rok segwi phone rok segwi se ano bui togwi rohorma se 1.5 lakh rang twi khar thang ani chao bo se ani manwi bebak sapui narakha hingke ang boro 1.5 lakh rang manai ani thani der pisi kwrwi abo se ulo khe lama odek jora. Ang phaiwi wngkha ano himdi, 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 ang toni, toni hinwi ano Champanagar jora toni phaio. Hingke Champanagar toni riwi ang je siro ang yago matro gari bhara 100 se tongo, abse ang 1.5 lakh rang twlangwi kharo, bisnani rang 5000 twlangpho, 7000 twlangpho, bini thani 7000, 5000 kono 1 taka phano se kwrwi, bo tamle income khaiba bini sao aswk rang tongnani kono se rang kwrwi, abse ano kharo hai wngo hinwi viral khaiwi rio. Bwswk rok bala kheno kaijak nini? Kaisama hinkhe 1 years kaya kho. Nini bwsani para khe? Bani bwsani para khe Jompui Nagar Mura. Mung khe? Sukendu Debbarma. Nini borok to kwbangma no je nini chwla ni bini mwnai onek kok hamya hamya sakha, omo khe bo hai khe sai. Bini mwnai samani karon hinkhe ano sindal. Wngkha sindal tam, tam tam hinwi se sao ang pogwi se thangkha, haino se kaham khe bo naiya. Ang tamoni sindal wngkha ba, ang bo bwrwi tong manjago, ebang bwtano tei kharo. Ang phaimani, nogo phaimani pore ano nogo to tong. Bo tabuk phaida nai phaikha, ano nogo nuk phaikha, nogo nuk phaikha jati nogo to tong. Abo naidi ta, jati nogo phai naiphiya, nogo phai naiphiya se ano o chwla tei kharkha. Hinwi viral khaio. A chwla nogo thangwi bo torture khaikha, attack khaikha. Bwrwini karwi bwrwi, bwrwi khe swkang khe bo ano mamungkha haida. Ang nogo se ang tongo, ang yong nogo se ang tongo. Ano se naitokna nang belai bihik swkang makha bihikno se naitok di ta. Bo twma buini bwswk bwtwino naitokgwi ta manai ba. Hinkhe bwrwi bwsala kha khe 20,000 rang rinai phu. Ang khanama se kwrwi, ang tongma se kwrwi, ang yong nogo nogo tongo hinwi naitokgwi kairio hinwi 20 puisa manai haida 20,000 rang rinai phu. 20,000 o ang total chabi phalwi se 20,000 rang rina phu. Khe bo rang power phunukya da abo khas khaiya hinkhe ang bahai khe bo ano romwi rang 20,000 rinai. Ang to tak thaijung si tongale, ang yong nogo si tongale ang. Buphuru phaimani nang nini chwla nang koi tarik rogo? Aphuru wngkha mane sapta kaisa bising ka koi tarik rok abo khe ang pogwi thangkha. Walai lai da phaina kok bang. Walai lai phaio, hwnkhe walai lai phaio, hwnkhe aphuru ani birth certificate khainani khwaio tongo, hwnkhe 2 din swkang ai wngkha SDM office o ang sogwi nango ta, soinani bagwi. Hwnkhe, wngkha Koilampuro ani mwnai malaikha, hwnkhe 2 din swkang se sogwi nango, hwnkhe ang SDM office o 2 din swkang line gari bai to ang sogwiya. Hwnkhe twi o borok bo phone khai tongkha, lesuka lesuka ang 2 din swkang, 2 din swkang oro sogwi nangnai, ang oino jaga thana. Hingke bike bai, bike bai hingke to dochung sogo, hingke bike bai thangka, bike bai thangwi soi riwi akowi ang ongsoro phaikha. Abse ano nwng bwrwi chwla bai kharo, chwla bai kharo, chwla bai kharo. A chwla no nwng bwrwi twi kharo, kharo, ang baiya, ang baiya, hinwi sajuk kapuk. Chwla bai kharo, chwla bai kharo, hingke bai no bo bong parani, bong parani borok no ang thanani ositse. Nwng bo nini mwnai boro thang, ani mwnai bo tong bole, boro ani ongsoro. Nini mwnai no kai dari mano, mano. O, hini tori lai phu, haikhe dom kiri phu, thanani OC rok hinwi. Borok kiching borok no ang thanani police, thanani OC hinwi phone khai phu. Hwnkhe nini bwkra bo sawi tongo, nwng chwla rok bai kok sawi ma, omo khe bo hai. Ihi, ang chwla bai kok saya, ang thwinang nang borok bai ano buo togo hinwi sao. Bujak hwnkhe, tokjak hwnkhe, mwtwi walai lai khe sao. Ani bwkra bo ano tongma sama se. Wngkha agi swng wai bai waithang bo bai kaglai thangkha nogo buini buma bupha phaiwi. Salaiwi tei kwrwi khe hinwi kaglai thangma se, aphuru kaglai thango, aphuru ang tei tongliya, ang oro tongya, kaglai khe hinwi thango, tei sabre sabma pore hinkhe teisa phai phaiwi amtwi wng tong phaio. Hinkhe a kaglai phuru, thulai phuru thaisa thaini sajak twi wngkha, abono ano nangwi chai kutugo, tanani hinwi wabir waitham ta philik philik twi phai se, ano ma tainani se waisma wngkha gundak bosta, khitar gundak bosta se tanjik sio, ano ma tainani bagwi. Thamchi. Nini mano pha haikhe hinwi rohoro, ano haikhe sao ta bini bwsano khe borok se hinwi gos gosiya. Ano mana phuru kaglai khe thaisa thaini samano no chuwak nangwi chai dui kutugo. Hwnkhe nini bwsai je o Rajesh Debbarma bai no nini chwla hinwi amo khe bobo hai? Abo ani chwla ya, ani bwnai se. Abo kunu kharma bo kwrwi, thangma bo kwrwi, absano kharo ni bal khai rw. Bo bai kharo hinwi? Bo bai kharo hinwi bal khai, bini nogo ponto attack khai khe pori kari nini. Kwswk kwrwi khe bo borok pori kari ni manai ba. Ang hinkhe a Sukin bai ang tei tongliya, ang bo bai tak thana o thangwi, thana o case khai ang thana o paisinai. Bo bai kanglaini karon hinkhe ang agi thangdorobo hinkhe 1 mas jora rok khe kaham khe tongo. Tarpore hinkhe bo drugs chao, tablet chao, siri nwngo, hinkhe ano musuk bwchwlwi, swi bwchwlwi, swi bwchwlwi jat hai rai hino, hwnkhe ang thaisa hinkhe no ano uasung kanchwlwi kanchwlwi twrap twrap sisogwi buo. Hwnkhe nogo teisa thaibrwi thaithamswk sakha hwnkhe busu bukha, thaibrwi thaithamswk sakha hwnkhe ano busu bukha. Busu bukha, hwnkhe ang hamya chaya wngwi bo ano naiya. Mai mui bo thokya hinwi nogo kok bango, mai mui thokya rok hwnkhe mai mui bai ani mwkhango saharo. Tharo hebo khe tha tho takari takari khitaro. Hai khaio, hwnkhe bo ano bo togo, ano torture khaio. Abse bo ano amtwi hinwi viral khai rio. Bo je drugs chao hima khe kaijak swkang da chamani na kaijak bai da cha? Kaijak swkang chao, tabuk chao. Drugs nungo, bono all time marina hwnkhe Takarjala Mahatma Mondir o, khe hai sapung sapung sidi nangai hai phegwi akoi tongo. He nungo chao, hwnkhe ang nwngnai cha chanai na tam khainai, a kok sao. Bo busu bu. Hwnkhe thaisa swk saka o, waising kok bai khuk bai ya, bai khe ano bo torture khaio. Kaijak swkang rok nwng sai da man chao rok nini je bwsai. Aphuru khe ang nwngliya, ang chaliya, ang yang waisa nungo chao, ani sai nang bo bai kaklai phaikha, bini bo bupha phaiwi, ang nogo chwng para kaisa salaiwi chwng pailai thangkha, bo nungo chao. Khe pailai thangmani pore se bo teisa phaiphiro, ang mwtwi wngliya, ang tabuk waisa phano naidi. Ani buma songni yakung romwi khumtwi khumtwi wngwi ano mo waisa phano naidi, mo waisa phano maap khaidi hinwi hinwi ta. Khe maap khaidi hwnkhe bo mo waisa phano maap khainai hinwi sakha ta. Hwnkhe thangmani pore hwnkhe ulo bini bono song, ang kainani bono hinwi sao, hwnkhe ana thini se son phirwi bo chwng bahai kai manai hinwi se, doke khe kaiya borok naikhe nangya, chwng sing phano kai rinai, chwng sing phano khai rinai, hwnkhe borok simi borok kai rima se, takhano khaiya twtwi se bo khari thangkha, bo chwla nai thangkha, ta ano kainma donti ridi hinwi sao. Hwnkhe ang tamoni bono donti rinai se, ang kha mwswk kwrwi, mwswk kwrwi, ani yong nok se tongo, ani bai nok se tongo, ang tamoni bono tak dabi rinai. Hwnkhe o rang rok tubu hima khe bobo? Ihi, rang kwrwi, pura bini bo se ani pas bag, budu rok sasuwi, ani totra chain rok sasuwi, ani phone rok bebak segwi narwgwi, ang boro rang twima, ang rang 1 taka phano se twi, ani thani dek puisa phano se kwrwi, bini nogo 1.5 lakh rang bo kwrwi, 5000 rang bo kwrwi, 7000 rang bo kwrwi, bo abo haino se banogwi sao 7000, 5000 hinwi. Call rok da khai nini bwsai ba nini bwkrajwk song rok? Ihi, ani yago phone bo kwrwi, ano call bo khaiya, swbo swngya, bo nogo da tong, boro tong, abo ani oro phai nai phaiya.